Lagi dan lagi, seekor anak kucing terjebak dalam jebakan lem. Seluruh tubuh anak kucing itu tertempel di jebakan yang sangat lengket. Seseorang mencoba melepaskannya dari jebakan tersebut, tetapi kelihatannya lem itu sangat kuat. Namun, orang itu takut akan menyakiti kucing tersebut. Orang itu mencoba mencongkelnya dengan sebuah tongkat plastik, tetapi tidak berhasil. Kemudian, orang itu pun langsung menarik kucing itu dengan kedua tangannya, dan itu berhasil meskipun bisa menyakiti kucing tersebut. Kelihatannya kucing itu sangat kelelahan. Kucing itu pun langsung dibawa untuk dibersihkan dengan minyak, dan syukurlah lem itu bisa lepas dari seluruh tubuh anak kucing tersebut.